Nyob zoo, hnub no ces peb yuav ua hnub yug rau tus phauj tus ntxhais no, ces peb tuaj ua hnub yug na, peb saib seb lawv yuav ua si noj. Peb yuav ua hnub yug rau nws ces tej zaum peb yuav ua dab tsi, ua dab tsi ua tsawg yam peb zoo. Qhaub poob, phaj pas. Tus nceb koj mam coj mus tsog. Ces no ces tseem tshuav ib co khaj nyob, tso ib co khoom nyob sab pem no ces no, yuav tus no yuav los kib ntses, ntses no phaj pas. Ua lawv muab cov no tw tag lawm yom. Ntses no phaj pas, peb kib roj ntoo, kib roj ntoo xwb thiaj li na. Ces yog nceb, roj ntoo kom kub rau, mas tso ntses no. Peb tom tso cov nceb no coj los ua cwj noj. Ho tuav dej rau es kuv mam tso. Cov roj no ces yuav kib, tsis kib lub xib ntej mam kib ntses thiaj li tsis tsw los. Tus no yog tus kib, kib ntses. No ces tso cov nceb no coj los yuav ua cwj noj. Ua, xob txaj. Tus thoob xiav tim twb puv los seem. Yuav phaj pas noj thiab yuav ua cwj thiab. Ntses, cov ntses. Tab tom la ntses rau cov ntses. Roj tab tom npau ib co npua hauv tuaj. Tam sim no ces yuav muab cov ntses los tso rau hauv, muab tso rau tej zaum nyaj yuav kub. Maj mam tso tim ntug, maj mam tso, maj mam tso tim ntug. Maj mam tso ntws saum ntug ces no pais rau hauv. Ua tso kiag tsam kuv pab hab tes os. Ib peb tug li os, ib ob tug laj kib ntev no. Ua peb zoo. No ces ib yam no ces kib peb tug xwb os. Tej tshuav mus no tus xwb. Twb tsug tau li no. Tam sim no ces twb tsug tau ob tag pem no lawm, tshuav npaum no lawm xwb os. Tam sim no ces yuav tsug hnab zaub no, hnab zaub no yog hnab ib txiv tsug ces tsug hnab zaub no. Muaj ib lub tag no kuv los coj tsug No ces yog cov tub txob, tub txob los muab xeeb thiab tub txob ntxwg, ob tsi seem, tub txob ntxwg lub xib yom, thiab tub txob los muab xeeb. Muab cov lub xib no, kuv tsis muab thiab, ces muab cov lub xib thiab cov laj kab pum thiab Muab kiag ob tais koj ncuav rau nrog cov koj. Ob tais qab rooj, ob tais qab tsis rooj ntawd. Lub phiab, peb ua ib lub yiab nrog cov lub. Koj lub es kuv cov es tais diav tid los koj puv na. Koj lub yiab. Ces lawv kib lub koj na, kib pliag lub tag. Cov yias fais na pab zoo heev. Mus xyov niam loj pom. Neb tsis kib cov neb los? Tsis kib. Kib os. Tsis kib os. Tsis twg noj twg mam rau hauv. No ces nram ntawd ces wb yuav los pum ib tug no pem no, cov nqaij kab pum. Hnab nqaij kab pum pem no, kuv tag ib hnab tau npaum no. Peb ua peb hnab. Muab txog nab yas no ces muab txog nab yas ntawm no tes. Tam sim no ces peb twb tsaug lawm ib tais, cov no yog cov nqaij kab pum, ho no yog lub xib thiab cov qhov dom daj no na. Ces twb tsaug lawm ib tais ces tshuav zoo li ib phiab thiab os. Cov no ces yog zaub xas las yuav ua phaj pas, ntsis phaj pas noj. Cov lub xib no xyov laj paub, tab sis yog thwb dawb. Ho cov fawm no ces twb muab kaus tag ua tej pob zoo no na, ua tej pob zoo nkauj no. Ob, peb zoo khaws nchuav. Tam sim no ces cov ntses no twb siav ces muab npau. Siav siav lawm, tab sis mas cov zoo nkauj nqaij tawv tas li a. Cov ntab hauv ntshe yog. Ua lub xib nte ntawd. Tam sim no ces muab cov zaub xas las na. Cov zaub xas las no yuav phaj pas noj. Cov zaub xas las no ces ua phaj pas. Nyob zoo, tam sim no ces peb txawm xuj cov pees paub coj los khi coj los dai rau saum no, peb txawm xuj cov pees paub coj los khi dai no na. Peb zoo tshuab. Tau twb txhua tsis laib. Lub ntawd thiab tawv. Tshuab laib lub no na, ces coj los khi dai rau saum no. Tsis yog dai ib co tom ntug no pab los. Peb ua rau nram zos. Cov no yog cov ntaub ci ci. Dai yuav paub ntau ntau no. Pab zoo. Hais cov no, tus xub puam ntag. Yus cov ua laib na. Tau twb nyob hauv hnab. Tam sim no ces tshuav ib co ntawd los rau tim no, tshuab tsis tau, tseem tsis tau muab tshuab. Tshuab thiaj xob luag thiaj tau a. Los peb yog tiag tas tshuab tiag tas no. Tshuab no tsis txhob qi nti tshuab koj mas. Laib kiag na. Laib kiag. Tseem tso no pleg. Twb tshuab laib ib tug ntag. Tshuab sai thiab yom. Peb hnub yug rau tus no. Tshuab tiag tom no mas. Tsis sib zog tshuab tau ib tug ni koj. Tau khi ib tug na, xuas tus kav dawb tshuab. Cov twg na? Los cov koj. Los tus ntawm zoo ntej. Los xuas ntaub nplaum los. Ntaub nplaum nyob ntawm lub ko taub lawm cas no. Cas teb niag zaig kawg. Los siab saum toj. Los hauv qab. Tsis muaj los kav liam mas. Tab tom yuav muab cov ntawd coj los lo rau hauv koj qis dhau os. Koj siab poob av. Tus no xwb, tus no tshuab paub, tus no tshuab cov ntawd no. Ho ob tug tim no ces tiv cov no. Cov ntawd nyob ntawm koj me ne. Tus tim no ces tiv cov no. Tus no ces tshuab paub. Zoo koj tshuab paub xav luag dhau. Tshuab tau cov ntawd zoo no na. Koj tsij liab tag li os. Xav luag dhau, ntshe tau co heev li os. Tus no yog tus dis tshuab laib. Peb tus no lawm na. Paub es tshuab laib tsib lub. Lub no ci ci txaus txaus ntshai li os. Ua li no na ces tseem lo ib co ntawv li no rau na. Daim ntawv, daim ntawv saib los no ne. Tseem lo li no rau. Tus e no ces mam ob tug phis. Tus xim, tus e tus xim xiav, tus xiav dawb txho tsis yog tus koj, tus dawb txho hauv. Tus koj mas, tus koj. Ib zoo na, yuav tshuab yuav lo cov zoo li no rau tsis no na. Tsuav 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 hauv liab ploog. Tus no tag ces tus, tshuav ib tug phis, ob tug, tsis laib os, nyuam qhuav laib ib tug phis, tshuav ib tug phis. Tus phis ntawd tag ces yog tus phis no, tag ces yog tus vais, tus vais xim Paj Yeeb seem. Tus vais, tus vais tus koj tus thim. Tau lawm, lo tus no ntxiv. Tag ces Maiv lo tus vais lawm. Tus vais sab tsis tau tshuab, sab tsis tau tshuab. Tus vais, tus vais xim Paj Yeeb muaj ob tug. Yog mas, tus vais yog tus xim koj. Khi lawv yeej paub, tshuab lawv yeej paub no nyob tseem muab khi. Rov qab los, rov qab los, kuv mam li los koj, rov qab los no kuv npis. Tus npis, tus koj tsis yog tus npis as, tus koj tus ais as. Twb tshuab tag los. Tsis tau txhua thiab, tshuav ha. Tshuav tus. Cov pob khi. Tsis muaj yom, tsis muaj, tsis muaj cov, happy birthday, tsis muaj cov hloov. Zoo nkauj, nkauj qhov muag xav luag rau. Sai koj tsuas liab tag li sai. Tseem loj kom ti nkaus puag tod. Los ua ib kab. Tsis txhua, txhua ho. Tus koj tag ces tus npias. Tam sim no ces tshuab tau ib leeg pob no ces muab dai ntxiv saum toj na. Muab dai qhov no. Tab tom ho tsis qis thiab tsis siab. Paub yuav tas thiab dai qhov lub hauv peb lub no ces ho dai tuag tag no kiag. Peb lub ntxiv ntxiv koj. Kuj tshuab tau ib co ntawv paj lug no na, ces muab coj los los xwb os. Thiab tshuav ib co pob hauv no tsis tau tshuab thiab. Tshuab coj los khi ua, dai ib txoj ntxiv ua seem. Dai kom ntaug tsawv txhob khi nruj nruj siab seem. Khi kiag tim ib tug ncej tim koj mas. Zoo khi. Ua li no na. Siv zog. Dai kiag ntawd pais. Neb ua ntev ntev tam no. Tsis tau koj li ci swb no. Tsis qhuav, tsis qhuav. Kuv tsis thaij nkawd. Zoo nkauj tiag, zoo nkauj tiag li os. Loj tiag. Tshuav loj peb thiaj tsis siv ntau lub. Zoo nkauj. Kuv suav tsis laib. Sab cov no nplog cov koj phim lawm mas, nplog cov koj phim lawm no. Ua yog loj cov ntawd tsis phim mas loj cov ntawd zoo nkauj. Dai ib lub tod sab, dai ib lub puag tod, puag tod ces tod tod. Zoo nkauj tiag na, zoo nkauj tiag. Peb hnub nyoog rau tus niam laus na. Zoo nkauj heev, zoo nkauj heev na. Tso ntawm nti tsis zoo. Ua nkawd tau txog ntawd txog hlo. Nplaum kiag ntawd mus. Tus koj me hais. Sab nplaum dai, muab tog ko tuaj saud. Zoo nkauj heev. Peb twb los tau no na. Peb twb los tau li no lawm, zoo nkauj kawg li os. Peb twb los tau li no lawm. Li no na. Ua peb hauv tsev ho saib tes pog tshov nag li tes tshov nag ces nqa li koj ua. No.